connection po sa anniversary po kang Maritime Group kung saan po igwa po kay mga nakakalendaryong mga activity para po sa pagselebrar ka na sabing anibersaryo. Ini po the 33rd anniversary po kang 31st Maritime Group founding anniversary po. Kinawan po kiman lain-lain na activity and man lain-lain na istasyon kang Maritime. Regional Maritime Unit 5 sa pangingina po kami mga nakakalendaryong aktibidad sa po digdi ini pong pigapod ng simultaneous mangrove planting. Kung saan po naka-schedule po ini sa March 4, nagigibuhon pa po duman sa coastal area po kan Bakakay, Albay. Na panginginutan po kan sa muyang opisina asin sa pakikitumabang po kan lokal na gobyerno kan Bakakay asin man lain-lain po na stakeholder na nagsusuporta sa satuyang mga aktibidad. Pero po kana simultaneous mangrove planting kasabay man po digdi so simultaneous coastal cleanup, bloodletting activity asin man lain-lain pang aktibidad para po mas lalong ma-highlight itong anibersaryo kan sa muyang opisina asin kan sa muyang national headquarters. Ini po man na activity kang Regional Maritime Unit 5 bukas po ini sa gabos na interesadong grupo na gusto magbali sa aktibidad na ito. Mas maray nga po ma'am kung dako lang magpartisipar tanganing mas lalong dakol ang satuyang maitanom na mangrove sa satuyang mga costales tanganing magsirbing protection kan sa tuyang mga komunidad na yaon sa coastal areas. Po kaming tigaapod na pre-registration, pwede pong magduman na lang po sinda 10 AM po sa Barangay Uno Covered Court kana Bakakay, Albay. Tanganing duman na lang po sa registration. Medyo urod to na hinimam ta yung low tide po kaya ang sa tuyang tigsusunod kasi ang low tide po talaga is alas 12. Apo. So magkakayo kidiit na pataratara asin aga. Ini po bloodletting activity digdi po ini sa Legazpi, pinagko-coordinar pa po ini sa Red Cross and sa City Health kung saan pwede magkondusir ka na sabing aktibidad. Po sa bloodletting, actually naka-schedule po ini on March 14. But nevertheless ma'am, sabi ko na nga ni po, waiting po kami duman sa feedback ng Philippine Red Cross and City Health kung dahil adjustable po yung schedule kay puwanta po kayang mag-adjust para sa availability man po kan sa tuyang mga counterpart. Ang Regional Maritime Unit 5 ay one of the Maritime Group Regional Unit mandated man po to perform all police functions and ensure public safety and internal security over Bicol region territorial waters, rivers including ports of entry and exit. So dahil po iko kitang major activities, included man po ang maritime sa security deployment, sa pagsiguro po kan kasiguraduhan kan lambang residente or botante or maski ni po sa tuyang mga politiko, lalong-lalo na po sa pagbantay kan sa tuyang mga katubigan. Kasi during election period, saro po sa responsibilidad na inatang or itinao sa Maritime Group, iyo po ang siguraduhon ang security kan mga costales kung sa inyaon po ang kadaklan or nagkakapirang mga botante taasin mga politiko. Sabay po kami sa Task Force Masbate kung saan po ang Regional Maritime Unit 5 nakapag-deploy na po kay one team together with one water asset. Ito pong samuyang bagong high-speed tactical boat na kakakuha pa lang haling krame. So yaw na po siya ngunyan duman sa Masbate, nag-siservisyo na po siya, nagpupuo na po siyang mag-conduct yung mga police operation in connection po digdi sa preparation ta sa election. Sa ngunyan ang Police Regional Office 5 kung saan iyo po ang nanginginutan sa mga deployment and priorities area, mas bati pa lang po ang ina-identify na kumbaga highly required na ma-deployan as early as possible. But nevertheless po, ang Regional Maritime Unit 5 is ready and prepared na mag-deploy kay additional personnel and additional water asset naman sa mga area na kaipuhanan na puwersa
kan maritime group as in an samuyang water asset. So may mga naka-standby alert force po kami para duman maging reactionary team kung sakali man kakaipuhanon pa. Saro sa mga activities, sa bagong ani, medyo nauugma ako kasi nasambit mo na itong activity ta manungod duman sa mga KKDAT kung saan padagos po na pag-empower, pagtauta po kikaaraman sa manlain-lain na komunidad dito sa Legazpi City. So ako po saro sa mga regular na nagiging speaker nila. Lalo ta pong mapakusog na pag-iribahan kasi na relasyon kan lambang komunidad manungod po sa pagprotektar kan lambang komunidad. So ang maritime po, imbuelto po sa empowerment kan sa tuyang komunidad. Maski ano pong klaseng lecture, pinagkakondusir man po kan maritime group. Lalong-lalo na po ining drug awareness, disaster preparedness, kasi kung ano pa po ang kaipuhan kan barangay na pwedeng isupplement or itabang kan maritime. Kaipuhan lang po ninyo mag-submit kay letter request sa Legazpi City Police Station kasi ito po po-forward na lang po dito sa opisina. Kasi Legazpi Police Station po, yun po ang nagtatao kay direktang certificate of the activity. Tanganay pong magamit nindang requirement as requirement duman po sa mga report na isinusubmit po ninda sa CTDILG office. So far ma'am, gusto ko man pong ipagbalangibog sa tuyang bilog na banwaan ang akumplisimento ka na Regional Maritime Unit 5 sa panginginotan ka na manlain-lain na station kan sa muyang office ini pong Albay Marpsta, Camarines Sur, Camarines Norte and Masbate kung saan sa ngunyan po puun po kang February 1 to present, igwa na po kaya 20 arrested wanted person ng Regional Maritime Unit 5. And at the same time po, for violation of Republic Act 10654, igwa naman po kay 29 apprehension. Ini po covering the whole region kang Albay. Kaiba naman po digdian 17 violation po kang local fishery ordinance as in 5 implementation po kang executive 305. So anyway ma'am, gusto ko man po i-include na mapaaram as in mas lalo pong mahikayat sa tuyang mga manlain-lain na munisipalidad na nagdadangog sa tuyang programa ngunyan na makisumaro kasi ngunyan po baga first quarter iyo po ang renewal kan mga registration kan sa tuyang mga bangka na igwang gabat tulong tunilada pababa. So under Executive Order 305 bago ang issuance o release kan mga boat registration certificate, obligado po ini pong mga may sadiri kan bangka na magkuango na kikliran sa Regional Maritime Unit 5. So hinihikayat mi po sila na makisumaro kasi makipag-cooperar, makipag-coordinar lang po sa manlain-lain na opisina kana maritime tangani pong mapasilidad na pag-issue po kan clearance manungod sa pag-implementar kan Executive Order 305.